Oni ndine Jack. Ndiye napangapo video yotere, one of my very first videos zanchichewa kale ndinakamba za ma pyramid schemes kale road pakanthawi. I think I have to say something again chifukwa ndakandukulandira ma message ambiri onena kuti tatithandize ndili m'mavuto kwambiri, ndalama zanga zonse zadyedwa, ma business chani. A few times anthu ena ndithu onena kuti amandilembera kuti afuna kuzipha chifukwa chonena kuti ali ndi ngongole, afuna kuzipha chifukwa chonena kuti akuti amapanga za gambling ndi aluza china chilichonse, tithandize titani. So the best answer I can give is now. Ndinapangapo kale video, but I'm going to say something now again about it. Ndalama ndi chinthu chonena kuti you work for. Ndalama sumaipeza ine snap. Eti kulibe miracle money, kulibe meneze makhalira pa pyramid schemes ichi. Ineyo ndisakunamizeni ndapangidwa invite to zinthu, ndinaperekapo so example nthaina yake kunena kuti ndinali ndinzanga pakanthawi a few years ago konkuno ku UK analandira email kunena kuti wawina 2 million pounds, koma kuti alandire ndalamazo kuti ampatse akuyenera kupereka 2,000 kuti they should release the 2 million. Anali so excited, analibe at the time that 2,000. Nde anazandifunsa ineyo kuti ndimbwereke 2,000 andibwezera akalandira 2 million. He's now a millionaire. Then namuzoti komano ngati wawina 2 million, why do they need your 2,000? Ndana ndiyang'ana mosakhala bwino ngati kuti ndine munthu ansanje kwa basi. Then namfunsa soti no, iweyo sauzonena kuti achose 2,000 pa 2 million yomweji. Again anandipanga ngati kuti ndine munthu oyipa kwambiri osamfunira zabwino, ngati kuti sindikufuna kuti alandire 2 million pounds. Mpakana anaimba foni kwawo ku Malawi kwauza abambo ake kuti wawina 2 million. Anapanga sonkha mu mtundu wa kwawo kuti 2,000 ikwani, ngumpezera nampasa 2,000 pounds. Ineyo ndinamfunsanso kuti are you serious kuti utumiza kwa anthu osawadziwa 2,000 because akuuza unena kuti wawina 2 million. Edi anandiyankha ngati kuti ndine munthu wansanje kwambiri. I was just being objective. Anatumiza 2,000. Ife timakhala kumadikirira kuti anzathu tiona zosonyeza kuti awina 2 million. Nangudabwa mpaka na mwezi titinapereta fusanso kuti zili bwanji, zinatani tinangokhala chete nkhani inathera pompo. Anachitidwa scam. Eti and imagine kunena kuti anakunkhisa ndalama kuchokera kwawo. So anasaukitsa anthu kwawo. Kwina kulikonse masikamu amakhala. Eti ineyo ndinkalandira panopo nnasiya kakonda olandira ma email ena ake odabwitsa amanena kuti mzimayi wina wake amamuti dzina lake ndani kaya, ndolemera kwambiri koma akufa akudwala mdzachira ayi ampasa kunena kuti akhala 2 weeks yokha kuti afe, koma munthawiyo chuma chake wakhala kusinkha kuti angasiyire ndani. Nde amango randomly amasankha mayina osiyanasiyana nde wasankha iweyo ndi amene uli ndi mwayi walandira ndalama zakezo. Ndiye utipase ma details yako nde ine ndi maayanga. Eti ndi maayanga kunena kuti thank you so much kunena kuti andisankhanso, because last week so anandisankhanso moti ndalandira chuma chawo chonse. So I'm surprised, ndimaona ngati atamwalira kale kuti she is still alive mpaka nakundisankhanso. How is it possible? Nimangoyankhira, that's what I do. I don't leave them alone. Ulendo wina phone ndi phone ndithu
panali phone number kuti phone number yawo naimba phone iyo kuyimba not because I'm looking for anything koma ndikudziwa kuti ndi mascammers naimba namva munthu akuyankha akuti akatichana akuti ndi waku Canada chani ndikumva agalo akuwa ndikumamva anthu ndithu ma accent awo aku Nigeria ndinaye yankhula ndati my brother I am your neighbor I know it's you anangodula phone koma point ndionena kuti anthu okubali ndi paliponse aliyesa afuna ndrama. That's the thing. So inuyo ngati mwagwira ntchito kapena mwapanga china chake nkupeza ndrama, that money you've got, ngati ndrama yoyili yofunikira kwa inuyo, why would you play with that money? If that money means something to you, don't play with it. Kuli bwino munyamuke ndrama muli nayo ichi takagulire thumba la nyemba, kayaleni pansika mudzikatani mudzikagulitsa pang'ono mupezapo cholowa. Even if freezes yemwe kuli bwino muzigulisa freezes, kuli bwino muzikagulisa tomato, you will gain something out of that. If you will not gain, you will break even. Break even means kuti suna lose suna pange profit koma ndrama yako ili chikhalire. Koma mukanyamuka kunena kuti mukapanga juga, anthu ajuga omukona ngati ayambitsa zimenezo zo why. Imeneyo ndi njira yonena kuti atenge ndrama zanu kukuberani ndithu. So aliyesa ali ndi responsibility pa zinthu zake. Ineyo naturally ine imene ndilili sindipanga china chilichonse chokudza ndrama ndi munthu. I never have done. Koma ndrama doesn't come easy. Ndalama ndi yomwe umayigwirira ntchito, either kugwira ganyu kaya kupita ku ntchito 9 to 5 kaya ndino anesi kaya ukulima kaya ukugulisa. That's how you make money, pang'ono. That's how you also accumulate wealth, by learning and doing better and getting better and working hard. Zina zimabwera pang'ono zimenezo ndi ndrama zenizeni. Koma wina aliyesa akadzakuza nikuti taponya ni 50 pounds yapa, taponya ni 50,000 kwacha apa, nkuja 50,000 ija isanduka 2 million. That is a lie. Nzosateka. So never part with your hard-earned money. Azakuvulazani. Tapitani mukalipire renti. Tapitani mukalipire kaya kuchipatala amayi wapite. Tapasena amayi wakagule ndiwo moje. Never part with your hard-earned money. Ena onsewa akufuna ndama yanu, akuifuna, the whole point is akufuna ndama yanuyo, mukangoyipireka yapita, mukaluza mwaluza. Palibe muntu, no one else is going to come to rescue you once you lose that money. Musalolere kukhala addicted to zinthu zonena kuti zikuvulazani. Dziko linloopsa. Anthu akupanga zosiyana even online. Njira zose ndimapanga posti. Anthu ndithu kumachita pretend kukhala celebrity wina wake, tabweresa ndalama zako, tandipangireza anthu nkumaberedwa. I post that all the time. That is just another way. Anthu akupanga maskimu osiyana. Be careful ndi ndrama zanu. Kuti pamawa musadzalire, musadzakhale ndi umphawi. Wangofuna kungopanga kunena kuti anthu musamale. No matter how good it looks, palibe ndrama zomwe zimabwera easy. Ndrama umagwirira ntchito. Zikomo kwambiri.